Venezia è di partenza da binario 3, ferma in 33. Ferma in 33. Attenzione, è vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio. Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando sono completamente vuoti. Il treno regionale 11068 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Stazioni di Cesarina e Pordenone Trasfreggiano e noleggiamo i treni regionali da R11 95 Trenitalia. Governo Trenitalia, variazioni di percorso e